A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Yie se Muangx Zou oc. Yie ganh yaac se yiem longx nyei. Ih hnoi mbuo aengx oix borqv jienv gorngv taux I^saa^laa^en Mienh cuotv liuz I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc, mangc gaax ninh mbuo jiex haaix nyungc jauv, aengx buangh haaix nyungc sic. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv oc. Ih zanc mbuo gorngv joux mienh waac. Mbuo mienh waac ninh mbuo gorngv taux mba'nziu gorn. Da'faanh gorngv mba'nziu gorn se bun cing za'gengh hnamv haic, hnamv taux ndoqv, mv maaih haaix nyungc beiv duqv aqv. Ninh mbuo cingx daaih gorngv mba'nziu gorn. Da'faanh ninh mbuo gorngv mv dauh dorn se ninh diex maac nyei mba'nziu gorn, bun cing gorngv mv dauh dorn ninh domh mienh ninh diex maac hnamv haic ninh. Da'faanh yie gorngv, mv nyungc ga'naaiv naaic benx meih nyei mba'nziu gorn, bun cing gorngv naaic, meih dangx mv duqv, meih haaix zanc dangx meih ziouc daic wuov nyungc waac. Mba'nziu gorn naaic mbuo mv haih maeqv ndutv, mv haih bun ninh dingh dangh, bun cing gorngv longc jienv nyei, a'hneiv nyei, hnamv nyei, mbuo cingx daaih beiv gorngv benx mba'nziu gorn oc. Naaiv se benx mbuo mienh nyei waac. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc, liuz mbuo manc-manc aengx gorngv taux ih hnoi nyei jauv-louc oc. Mbuo hnamv gorx-youz oix zuqc hnangv hnamv ganh nor. Maiv maaih qiex jiez, maiv maaih zorqv mienh nyei hnyouv, zuqc zoux hnyouv ndaauv bun mbuo mienh muoz gorx-youz, yaac zoux hnyouv suonc, zoux sic maiv maaih mangc fai. Se gorngv hnamv mienh, maaih douc mbuo ganh duqv longx, nyiemc ganh zoux fai, zuqc buangh nzorng mienh nyei hnyouv, dongh gorngv zuiz hoic bun mbuo mienh muoz gorx-youz, guangc nqoi nzorng mienh, laanh zuqc zoux longx bun laanh. Jiex daaih mbuo kungx maaih hnyouv nzorng doic, dorh mienh mingh zunc, mingh gorngv yiem mbuo nyaah maah. Ging-Sou nyei waac hnangv naaiv donv mbuo, maiv dungx gorngv doqc bun mbuo ganh nyei gorx-youz. Gengh zien hnamv mienh zuqc maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, zanc-zanc zoux longx oix zuqc maaih hnyouv hnamv ndaauv, kungx maaih korv-lienh bun mbuo mienh muoz gorx-youz. Hnamv mienh nyei hnyouv yietc liuz gengh maaih en zingh. Jiex daaih zuoqv nyei hnyouv. Zanc-zanc zoux longx oix zuqc maiv hnyouv hnamv ndaauv, kungx maiv korv-lienh bun mbuo mienh muoz gorx-youz. Hnamv mienh nyei hnyouv yietc liuz gengh maaih en zingh. Mienh muoz-doic mbuo muangx baaux nzung liuz mbuo gorngv taux I^saa^laa^en nyei mienh jiex liuz koiv-siqv, ninh mbuo mingh taux ganh norm dorngx yiem wuov yaac benx yietc norm deic-bung-huaang. Ninh mbuo lorz mv duqv wuom hopv. Nqa'haav lorz duqv deix wuom daaih, wuom yaac im nyei, hopv maiv duqv. Nqa'haav Ziouv ganh bun Mose longc ndiangx zoi njiec mingh, zoux bun wuom zaamv daaih ziouc hopv duqv nyei. Liuz Ziouv yaac hatc ninh mbuo, Meih mbuo oix zuqc muangx waac. Meih mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv, se gorngv meih mbuo ei nzengc yie nyei leiz-latc zoux, meih mbuo ziouc maiv zuqc butv haaix nyungc baengc dongh wuov I^yipv Mienh butv nyei baengc. Mv baac da'faanh meih mbuo mv muangx nor, dongh naaiv nyungc baengc mbuo zuqc butv aqv. Ziouv yaac benx tengx mbuo zorc baengc wuov dauh. Hnangv naaic mbuo nyei sin zaangc, mbuo nyei baengc, mbuo nyei yietc zungv dongh waac maiv henv nyei jauv-louc mbuo jiu bun Ziouv, weic zuqc Ziouv ninh gorngv ninh benx zorc mbuo nyei baengc wuov dauh. Ih hnoi mbuo bieqc taux Cuotv I^yipv Sou nyei 16 zaang, gorngv taux maa^naa caux norqc mbunh. Ninh mbuo yiem wuov lorz duqv wuom hopv liuz, nqa'haav ninh mbuo aengx mingh yiem norm dorngx cuotv jauv mingh taux ganh norm deic-bung-huaang. Yiem wuov nyei ziangh hoc ninh mbuo se haiv jangx cuotv I^yipv Deic-Bung daaih da'nyeic norm hlaax. Lauh diqv dien orqc, yiem wuov deic-bung zuangx mienh aengx ngopv Mose caux Aalon. Ngopv haaix nyungc jauv? Ninh mbuo gorngv, Feix duqv yie mbuo yiem I^yipv Deic-Bung, Ziouv ganh daix nzengc yie mbuo. Yiem wuov yie mbuo zueiz jienv orv-caeng hlen, haaix zanc nyanc duqv nyanc beuv. Mv baac meih mbuo dorh yie mbuo daaih naaiv yiem naaiv deic-bung-huaang, bun yie mbuo zuangx mienh ngorc daic nzengc aqv. Yie mbuo mv maaih haaix nyungc ga'naaiv nyanc. Zinh ndaangc mv dungx dorh yie mbuo daaih, baan mv duqv yie mbuo yiem huaav I^yipv Deic-Bung daic nzengc mingh. Mv zuqc daaih naaiv siouc naaiv nyungc kouv. Mbuo kouv nyei ziangh hoc mbuo gorngv nyei fai mv gorngv? Feix duqv yie ziouc wuov faix nyei ziangh hoc daic mingh zaeqv, ih zanc mv zuqc siouc nyungc kouv. Da'faanh maaih dauh gorngv waac maiv nangc doix mbuo nyei hnyouv, maiv nangc doix meih nyei eix, meih haih gorngv naaiv nyungc waac. Oix mborqv se mborqv taux daic. Ndongc naaic mangc mv jiex baan mv duqv se ninh daic nziouv deix. Maaih deix mbuo ganh zioux mbuo ganh, mbuo ganh zengx mbuo ganh. Ih zanc mv deix mienh fih hnangv nyei ninh mbuo ngopv Mose caux Aalon. Ninh mbuo gorngv, feix duqv yiem I^yipv Deic-Bung wuov ninh mbuo daic nzengc, bun Ziouv daix ninh mbuo daic liuz nor sung mi'aqv. Mv zuqc daaih naaiv deic-bung-huaang ngorc daic aqv. Ninh mbuo yiem wuov zoux nouh, mv baac ninh mbuo nyei orv-caeng haaix zanc yaac maaih jienv orv. Zueiz jienv naaic caeng-hlen haaix zanc oix nyanc nyanc, sueih binc maaih nyanc taux beuv. Ninh mbuo jangx taux ninh mbuo nyei loz-maengc, jangx taux ninh mbuo zinh ndaangc zoux nouh nyei ziangh hoc. Ziouv gorngv mbuox Mose, Ih zanc yie oix bun laangh ziqc yiem wuov lungh njiec hnangv duih mbiungc nor, hnoi-hnoi baeqc fingx oix zuqc cuotv mingh siou, yietc hnoi siou gaux yietc hnoi nyanc. Mv dungx siou jiex ndaangc. Yie oix hnangv naaiv nor seix mangc gaax ninh mbuo muangx yie paaiv nyei waac nyei fai maiv muangx. Mv baac se gorngv taux da'luoqc wuov hnoi, oix zuqc liuc leiz ziangx ninh mbuo siou bieqc daaih nyei ga'naaiv, siou gauh camv hnoi-hnoi siou nyei yietc buonc. Mose caux Aalon gorngv mbuox I^saa^laa^en nyei zuangx mienh, Ih muonz lungh maanz-hmuangx meih mbuo ziouc hiuv duqv dorh meih mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung wuov dauh se Ziouv. Njang ndorm meih mbuo duqv buatc Ziouv nyei njang-laangc, weic zuqc meih mbuo ngopv ninh nyei waac, Ziouv haiz mi'aqv. Yie mbuo benx haaix nyungc mienh, meih cingx daaih ngopv yie mbuo? Mose aengx gorngv, Lungh maanz-hmuangx Ziouv oix bun orv meih mbuo nyanc. Lungh ndorm oix bun meih mbuo duqv laangh ziqc nyanc beuv, weic zuqc ninh haiz meih mbuo ngopv ninh nyei waac. Meih mbuo ngopv yie se maiv zeiz ngopv yie, ngopv maiv zuqc yie wuov nyungc wuov. Meih mbuo se ngopv zuqc Tin-Hungh, ngopv zuqc Ziouv. Mose gorngv mbuox Aalon mbuox I^saa^laa^en nyei zuangx mienh daaih gapv zunv yiem Ziouv nyei nza'hmien weic ninh mbuo haiz meih mbuo ngopv nyei waac mi'aqv. Aalon caux I^saa^laa^en nyei mienh yietc zungv caux gorngv jienv waac wuov zanc, ninh mbuo huin mangc deic-bung-huaang, ziouc buatc Ziouv nyei njang-laangc hinc cuotv daaih yiem wuov dorv mbuonx. Mienh muoz-doic aac, se gorngv meih kuv jaang gan Ziouv maiv gaengh lauh, ziex nyungc siang nyei ga'naaiv meih maiv gaengh guenx, Haaix jangx daaih gau, gan gau haaix jangx, gan dorngc mi'aqv, sienx dorngc mi'aqv. Maaih deix mienh kuv jangx jiez gorn sienx daaih yaac maiv mienh dorh, maiv mienh njaaux ninh mbuo, zoux bun ninh mbuo jangx taux loz-hnoi, da'faanh yietv haiz maiv nangc longx, da'faanh yietv haiz zuangx ga'naaiv mv benx, saeng-kuv yaac maiv nangc haih njiec dorn, jai maiv nangc haih ndau jaux, buatc dungz yaac haaix jangx maiv nangc haih junc, buatc jai yaac haaix jangx maiv nangc haih zunx dorn. Mbuo ziouc hnamv taux, naaiv zinh ndaangc mbuo yiem mbuo nyei loz-deic-bung mbuo sienx loz wuov dauh zungv maaih deix sic niaa. Mbuo qiemx zuqc nyei, mbuo ngorc nyei zungv maaih nzoih nzengc. Ih zanc mbuo daaih taux naaiv ga'haiz maiv maaih nyungc ga'naaiv. Mv nzunc mbuo ziouc haih la'ngopv, mbuo yaac haih gorngv doqc Ziouv nyei gong-mienh, mbuo yaac haih liemh Ziouv gorngv doqc. Hnangv deix baeqc fingx nor, ninh mbuo jiez gorn ngopv Mose caux Aalon, feix duqv ninh mbuo yiem deic-bung daic nzengc mingh, ninh mbuo zuqc ngorc daic aqv. Hnangv naaic Ziouv nyei bou, Mose, se daaih mbuox ninh mbuo, njang ndorm Ziouv oix bun laangh ziqc yiem wuov lungh njiec daaih hnangv duih mbiungc nor. Meih mbuo ganh oix zuqc cuotv mingh siou. Siou daaih gaux nyanc hnangv, maiv dungx siou camv. Yietc buonc siou gaux yietc buonc mienh nyanc. Meih mbuo maaih mbu'ziex laanh mienh, siou gaux mbuo nyanc, mv dungx siou gauh camv. Mv dungx siou liouh njang hnoi. Yietc hnoi siou gaux yietc hnoi nyanc. Ziouv oix hnangv nor seix mangc gaax ninh mbuo muangx waac nyei fai mv muangx. Taux da'luoqc wuov hnoi, taux hnoi se oix zuqc siou gauh camv deix, se siou i gouv. Se gorngv yietc gau mbuo siou i morqv, njang hnoi mbuo zuqc siou biei morqv wuov nyungc. Weic zuqc leiz-baaix wuov hnoi benx Dingh Gong Hnoi, benx Ziouv nyei cing-nzengc hnoi, bun mbuo siou gaux nyanc njang hnoi nyei yietc hnoi. Mv baac se gorngv leiz-baaix yietv mingh taux leiz-baaix uv nyei ziangh hoc, bun meih mbuo yietc hnoi siou gaux yietc hnoi nyanc, maiv dungx liouh, maiv dungx siou, maiv dungx mauv. Ziouv gorngv mbuox Mose caux Aalon gorngv mbuox gorngv, hitv deix lungh maanz-hmuangx Ziouv yaac fih hnangv nyei oix bun meih mbuo duqv ndo waav orv nyanc. Mose aengx gorngv, lungh maanz-hmuangx Ziouv oix bun orv meih mbuo nyanc. Lungh ndorm oix zuqc bun meih mbuo duqv laangh ziqc nyanc. Lungh ndorm duqv laangh ziqc nyanc, lungh muonz duqv orv nyanc. Meih mbuo ngopv yie mbuo nyei waac Ziouv haiz nzengc mi'aqv. Ziouv hiuv duqv gorngv ih zanc mbuo buangh nyei haaix nyungc sic. Mbuo ngopv yie mv baac gengh zien ngopv mv zuqc yie. Mbuo ngopv zuqc Tin-Hungh. Liuz Mose aengx gorngv mbuox Aalon heuc zuangx mienh yietc zungv daaih gapv zunv yiem Ziouv nyei nza'hmien, weic zuqc Ziouv haiz ninh nyei baeqc fingx ngopv nyei waac mi'aqv. Mbuo mangc gaax mbuo wuov dauh Ziouv, dongh wuov dauh Tin-Hungh, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh yaac benx mbuo sienx wuov dauh Tin-Hungh. Dongh wuov dauh Tin-Hungh ninh haih bun laangh ziqc yiem gu'nguaaic lungh duih yietc daaih. Ninh haih bun orv bun norqc ndaix daaih taux mbuo nyei gaengh ndaangc, ndaix daaih taux mbuo nyei liuh, mbuo nyei biauv, bun mbuo duqv nyanc. Liuz ninh yaac benx muangx duqv haiz nyei Ziouv. Baeqc fingx ngopv ninh nyei bou, Mose, ninh yaac haiz. Liuz ninh gorngv, m'deix mienh ngopv nyei se ngopv zuqc ninh, maiv zeiz ngopv zuqc Mose. Liuz Mose mbuox Aalon mbuox mienh oix zuqc heuc mienh daaih gapv zunv nzengc yiem Ziouv nyei nza'hmien, weic zuqc Ziouv haiz mbuo la'ngopv nyei waac mi'aqv. Aalon ziouc caux zuangx mienh yietc zungv gapv zunv daaih gorngv jienv waac wuov zanc, ninh mbuo liemh zeih huin nqaang yietv buatc ziouc haeqv ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo buatc Ziouv njang-laangc hinc cuotv daaih. Ziouv gorngv mbuox Mose, I^saa^laa^en Mienh ngopv nyei waac yie haiz mi'aqv. Mbuox ninh mbuo, taux nziem yaangh nyei ziangh hoc meih mbuo oix duqv orv nyanc. Lungh ndorm meih mbuo oix duqv laangh ziqc nyanc beuv. Hnangv naaic meih mbuo ziouc hiuv duqv yie se Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Ziouv dongh waac haih uix duqv mbuo nyei maengc, haih uix duqv mbuo beuv wuov dauh. Laangh ziqc yiem Ziouv daaih, orv yaac yiem Ziouv daaih. Nziem yaangh nyei ziangh hoc ninh oix bun orv I^saa^laa^en Mienh nyanc. Lungh ndorm nziouv ninh oix bun maa^naa benx laangh ziqc bun ninh baeqc fingx nyanc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Ziouv Yesu, Ziouv aac, meih hnoi meih fu haic nyei wuov dauh Ziouv, siev maengc daic weic bun mienh njoux. Ziouv zuqc se hnoi-hnoi ziouc goux jienv yie mbuo nyei maengc mingh. hnoi mbuo muangx baaux nzung liuz mbuo gorngv taux mv dungx mauv Ziouv nyei fuqv. Ziouv haiz ninh mbuo la'ngopv nyei waac, Ziouv njiec daaih yaac gorngv mbuox Mose, Oix zuqc mbuox I^saa^laa^en nyei mienh gorngv, Meih mbuo nyei waac yietc zungv yie haiz nzengc mi'aqv. Lungh ndorm meih mbuo oix duqv nyanc laangh ziqc. Liuz hitv deix lungh maanz-hmuangx nyei ziangh hoc, Ziouv oix bun norqc mbunh ndaix daaih yiem buangv meih mbuo nyei ndopv-liuh ciangv nzengc. Meih mbuo duqv nyanc orv. Hnangv naaic lungh ndorm nziouv nyei ziangh hoc, Ziouv bun wuov mbiungc-suiv nqaai nyei mingh buangv gormx nzengc ninh mbuo nyei ndopv-liuh nqa'haav. Liuz hitv deix nqaai daaih ninh mbuo ziouc mingh mangc, buatc maaih nyungc ga'naaiv mbeih nyei yiem ndau-beih, muonc nyei hnangv sorng nor. I^saa^laa^en Mienh buatc ninh mbuo yaac mv hiuv gorngv naaiv benx haaix nyungc ga'naaiv. Ninh mbuo se daaih, Meih naaic yie, yie naaic meih. Liuz ninh mbuo gorngv, Naaiv se haaix nyungc orqc? Mose gorngv mbuox ninh mbuo, Naaiv se Ziouv bun meih mbuo nyanc nyei ga'naaiv. Ziouv hatc meih mbuo ziux meih mbuo qiemx longc nyei, qiemx zuqc mbu'ziex siou mbu'ziex hnangv. Yiem meih mbuo nyei ndopv-liuh maaih mbu'ziex dauh oix zuqc funx yietc dauh i morqv. Yietc dauh siou mingh i morqv hnangv, mv dungx siou gauh camv, mv dungx siou gauh zoqc. Yietc laanh mienh nyanc duqv i morqv yietc hnoi gu'nyuoz aac. Ziouv gorngv heuc maiv dungx siou liouh jienv njang hnoi. Oix zuqc yietc hnoi ndorm-ndorm jiez sin mingh siou daaih nyanc, mv dungx liouh jienv njang hnoi. Hnangv naaic I^saa^laa^en nyei mienh ei jienv Mose nyei waac siou daaih, maaih deix siou camv, maaih deix siou zoqc. Siou daaih hlaau mangc, siou duqv camv nyei yaac maiv maaih zengc. Siou duqv zoqc nyei yaac maiv caa. Gorqv-mienh ziux gorqv-mienh qiemx zuqc nyei siou. Mienh muoz-doic aac, ziex nzunc mbuo haih ngopv Ziouv, mbuo oix longc nyei liemh zeih mv duqv longc. Mbuo oix nyei oix ei jienv mbuo nyei hnyouv. Maaih deix se Ziouv bun fuqv mbuo daaih, mbuo corc oix nzaeng jienv, oix siou jienv. Mv baac Ziouv gorngv, Meih mbuo oix zuqc ei mbuo nyei mienh soux, ei mbuo nyei mienh laanh siou, maiv dungx siou camv. Yietc laanh mienh siou duqv i morqv. I^saa^laa^en nyei mienh ei jienv siou daaih. Hnangv naaic maaih deix siou duqv camv nyei yaac maiv zengc, siou duqv zoqc nyei yaac maiv caa yietc nyungc. Dongh naaiv Ziouv ganh oix ceix fuqv bun mbuo. Oix zuqc bungx hnyouv, hnoi-hnoi cuotv mingh siou. Mv dungx hnamv gorngv ih hnoi buatc camv nyei, gaanv siou camv deix, njang hnoi maiv zuqc mingh. Naaiv se mienh mauv mienh nyei hnyouv. Maiv dungx hnangv nor zoux. Liuz ndorm-ndorm gorqv-mienh siou gaux gorqv-mienh nyanc, nyutc cuotv daaih jorm nyei ziangh hoc, zengc njiec ndau nyei wuov deix yuqc nzengc mi'aqv. Taux da'luoqc hnoi ninh mbuo siou daaih yietc buonc, yietc laanh mienh siou biei morqv. I^saa^laa^en nyei yietc zungv bieiv zeiv mingh mbuox Mose. Mose mbuox ninh mbuo, Ziouv hnangv naaiv nor hatc meih mbuo, Njang hnoi se hitv kuonx hnoi, se fungx bun Ziouv nyei cing-nzengc dingc gong hnoi. Ih hnoi oix ziqv nyei gunv ziqv aqv. Oix zouv nyei gunv zouv aqv. Zengc njiec wuov deix liouh njang hnoi nyanc. Ei Mose hatc nyei waac zengc njiec wuov deix ninh mbuo liouh taux da'nyeic ndorm, mv baac maiv butv gaeng maiv zueiz. Mose gorngv, Ih hnoi nyanc naaiv deix aqv, weic zuqc ih hnoi se fungx bun Ziouv nyei dingc gong hnoi. Ih hnoi meih mbuo lorz maiv buatc naaiv nyungc ga'naaiv yiem naaiv buoqv dorngx. Juqv hnoi oix zuqc hnoi-hnoi siou naaiv deix nyanc nyei ga'naaiv. Mv baac siec hnoi wuov hnoi se dingc gong hnoi, maiv maaih yietc deix naaiv nyungc ga'naaiv. Ziouv hatc ziangx ninh mbuo, gorngv ziangx yietv nyeic bun ninh mbuo nzengc. Siou gaux mbuo mienh laanh. Hnoi-hnoi oix zuqc cuotv mingh siou, maiv dungx siou gauh camv. Dongh mv muangx waac wuov deix, siou gauh camv, njang ndorm mangc butv gaeng nzengc mi'aqv. Dongh siou daaih gaux mbuo nyanc nyei, mbuo mangc daaih mv gaux, mv baac ninh maiv caa, gaux nyanc nyei. Ziouv gorngv, Oix zuqc hnangv nor zoux. Liuz taux da'luoqc wuov hnoi, siou i gouv. Dongh naaiv hnoi mbuo oix zouv nyei zouv, oix ziqv nyei ziqv, oix hnangv haaix nor zoux nyanc mbuo zoux. Njang hnoi benx dingc gong hnoi, meih mbuo oix zuqc zorqv naaiv norm hnoi fungx bun Ziouv, maiv zoux mv deix yietc zungv oix loc zoux nyei jauv. Da'faanh leiz-baaix luoqc meih mbuo siou daaih ninh maiv huv. Mv baac se gorngv maiv zeiz leiz-baaix luoqc, meih mbuo siou gauh camv ziouc huv butv gaeng nzengc. Ziouv oix bun mbuo hiuv duqv gorngv, oix zuqc muangx waac, maiv dungx mauv. Mv dungx hnamv jienv siou camv nyei liouh jienv mbuo ganh nyanc, caangv jienv mienh zorqv jienv nzuonx daaih. Naaiv se caangv duqv la'fapv, weic zuqc njang ndorm butv gaeng nzengc. Taux da'cietv wuov hnoi, ninh mbuo za'gengh jienv haic naaiv norm hnoi. Ziouv gorngv benx cing-nzengc nyei hnoi, benx fungx bun Ziouv nyei hnoi. Naaiv dongh naaiv norm hnoi se dingc gong nyei hnoi. Oix zuqc gapv zunv yiem wuov houc Ziouv. Muangx waac nyei mienh yaac maaih, mv muangx waac nyei mienh yaac maaih. Mv baac ei jienv muangx waac nyei mienh gauh duqv fuqv. Dongh wuov oix seix nyei mienh seix mangc liuz ninh mbuo yaac hiuv. Mv gaengh taux ziangh hoc siou camv, ninh mbuo yaac siou camv guangc mi'aqv. Se gorngv taux ziangh hoc ei jienv zoux, za'gengh longx nyei, yaac mv butv gaeng, yaac mv huv, yaac mv zueiz. Siec hnoi wuov hnoi se Dingh Gong Hnoi, maiv maaih yietc deix naaiv nyungc ga'naaiv. Taux siec wuov hnoi, Dingh Gong Hnoi se da'cietv wuov hnoi, Ziouv mv bun deix ga'naaiv njiec daaih aqv, weic zuqc benx Dingh Gong Hnoi. Ninh mbuo yaac maiv zuqc cuotv mingh siou, weic zuqc Ziouv gorngv, Meih mbuo da'luoqc hnoi zuqc siou ziangx da'cietv hnoi nyei nyanc hopv. Liuz da'cietv hnoi maiv zuqc zoux. Siec hnoi wuov hnoi za'se maaih deix mienh corc mv muangx, oix cuotv mingh siou mangc gaax lorz buatc nyei fai mv buatc. Mv baac ninh mbuo mingh lorz gau lorz mv buatc yietc deix. Ziouv naaic gaax Mose, Meih mbuo oix ngaengc yie taux haaix zanc? Ziouc hungh ga'naaiv nyei leiz-latc yie mbuox ziangx mbuo ndongc naaiv lauh, mv baac mbuo za'se aengx hnangv nor ngaengc yie. Jangx jienv oc, yie se ceix Dingh Gong Hnoi bun meih mbuo. Weic naaiv da'luoqc hnoi wuov hnoi ninh bun laangh ziqc gaux meih mbuo i hnoi. Da'cietv hnoi wuov hnoi, gorqv-mienh oix zuqc yiem gorqv-mienh nyei dorngx, maiv dungx mingh haaix ndau. Hnangv naaic taux da'cietv hnoi, I^saa^laa^en Mienh hitv kuonx. Da'cietv hnoi benx Dingh Gong nyei hnoi. Mbuo mv mingh lorz nyanc lorz hopv, mbuo mv mingh zoux gong, mbuo mv mingh haaix ndau. Ninh mbuo za'gengh dingh dingh njiec. Se gorngv ninh mbuo mv muangx, ninh mbuo ziouc mv duqv fuqv. Se gorngv ninh mbuo maiv ei Ziouv nyei waac zoux, ninh mbuo ganh zoux nyei se baeqc baeqc kouv. Ziouv gorngv Dingh Gong Hnoi oix zuqc dingh. Naaic gaax mbuo, ih zanc mbuo Dingh Gong Hnoi mbuo dingh gong nyei fai? Leiz-baaix hnoi benx ndau waac nyauv jiex nyei hnoi fai? Leiz-baaix hnoi benx ndau waac oix bueix njormh nyei ziangh hoc. Leiz-baaix hnoi benx ndau waac oix mingh naaiv mingh wuov nziaauc zungv haiz mv maaih ziangh hoc zoux leiz-baaix fai? Jangx jienv Ziouv oix zuoqc ninh nyei mienh nzuonx daaih. Zuoqc nzuonx daaih zoux haaix nyungc? Zuoqc nzuonx daaih bun ninh mbuo baaix yaac buoqc zaangc Ziouv. Leiz-baaix hnoi benx dongh waac Ziouv jiez gorn zeix lungh zeix ndau. Taux da'cietv hnoi Ziouv dingh gong, ziouc bun sienx kaux ninh nyei mienh yaac sai jienv dingh. Ziouv dingh gong mv zeiz gorngv laaic ninh kouv, mv baac ninh oix dingh naaiv norm hnoi weic benx ceix fuqv nyei hnoi. Hnangv naaic meih ganh leiz-baaix hnoi meih lorz haaix nyungc gong zoux? Ih zanc naaiv ninh mbuo siou nyanc hopv hnangv, mv gaengh zoux haaix nyungc gong. Mv baac Ziouv hatc ninh mbuo, maiv dungx zoux, maiv dungx siou, yie yaac mv bun. Leiz-baaix hnoi ninh mbuo mingh siou mv baac mv maaih. Jiez sin ndongc haaix nziouv yaac lorz mv buatc. Leiz-baaix hnoi mbuo ganh oix cuotv mingh lorz fuqv fai? Da'faanh Ziouv mv ceix mbuo lorz mv duqv. Se gorngv ninh ceix fuqv nyei hnoi, mbuo oix zuqc muangx mbuo ziouc duqv deix fuqv. Mbuo mv mingh mbuo yaac mv zuqc ngorc daic. Mbuo yiem njiec da'yietv taux da'luoqc hnoi mbuo zoux duqv nyei. Da'luoqc hnoi meih oix mbenc haaix nyungc liuc leiz haaix nyungc weic, da'cietv hnoi meih gunv zoux. Mv baac da'cietv hnoi meih maiv dungx zoux. Weic zuqc Ging-Sou gorngv naaiv norm hnoi se benx cing-nzengc, benx Dingh Gong Hnoi, benx ndau waac fungx bun Ziouv nyei hnoi. Mv dungx zoux yietc gau mbuo loc zoux nyei gong. Hnoi-hnoi zoux nyei gong mbuo guangc aqv, mv zoux aqv. Liuz Ziouv ganh ceix bun mbuo zoux nyei jiex daaih nyei buonc gong gaux duqv mbuo nyanc Dingh Gong Hnoi nyei ziangh hoc. Mbuo mv dungx nzauh gorngv Dingh Gong Hnoi mbuo guangc gong hnangv naaic dangh mbuo zoux mv gaux nyanc, aav dangh miev siex lamz mbuo nyei ga'naaiv-zuangx daic, aav dangh buangh zuqc wuom yiemx lingh, aav dangh buangh zuqc ndau nqaai daaih ga'maeqc daic. Weic zuqc naaiv mv baac maaih Yiutai Mienh hnangv nor. Taux jienv da'cietv hnoi ninh mbuo yaac oix cuotv mingh lorz, mv baac ninh mbuo lorz mv duqv haaix nyungc. Siec hnoi wuov hnoi maaih deix mienh cuotv mingh siou ga'naaiv nyanc, mv baac ninh mbuo lorz maiv buatc yietc deix. Bun cing gorngv Ziouv ganh ceix fuqv bun mbuo, maiv zeiz mbuo ganh cuotv mingh lorz. Mbuo bangc ninh ceix fuqv nyei hnoi cuotv mingh lorz se mv duqv haaix nyungc ga'naaiv, baeqc baeqc kouv, ndortv qaqv hnangv orqc. Nyei muoz-doic, hnangv naaiv ih hnoi ziangh hoc aengx nzengc aqv. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo. Ziex dauh mienh muoz-doic baengh orn nyei yiem. Yie hopv Ziouv Yesu, ninh ganh laengz diex hmuangx weic maanc mienh, zoux baac mienv zorqv dingc zieqv nzangc jaax, zuqc mienv baav baav zoux doz bun ninh, baac mienh nyei hnyouv za'gengh waaic haic. Yie hopv Ziouv Yesu, haic. Mv baac ninh sueih baamh mienh hoic ninh, ndongc haaix nyei sienx ninh zungv laengz diex, ndaamv mbuo zuangx mienh nyei zuiz zuqc daic. Ninh zoux dorh ninh gengh maiv korv-lienh. Dieh kouv taux daic ninh yaac maiv gorngv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.